Lako ću. Ovo kako je sad? Nema više u mom kraju da se kose otkivaju, niti više mobe kose, ni nevjeste ručak nose, nema kosa uređije, ni se čuju beleđije. Plastilice niđe nije i da ima ne umije stavit granu ispod plasta, niti naviljak sađe s basta, niti hoće uzet vile, niti grablje nema sile. Bogu hvala što je tako i neka se živi lako, i mašine neka kose, a što kuka umorno se, a prije je sve veselo, odlazilo na sjelo, igralo se i pjevalo, a na njivu osvitalo, niz livade raskašalo i ljudski se ponašalo. Sad mašine od kad rade, svi govore nemam kade, od umora svako kuka, a nikome nije muka. Onda kaže, djevojaka nema više, put primorja odjaviše, voli služit po Petrovcu, no tatinu vratit ovcu, voli crnca, voli stranca, no komšiju od ovaca. Služi mrku Afrikanku, a prezire svoju majku i smatra je ženom glupom, što je rani sa skorupom. Voli strane narkomane, no komšiju svog bez mane. Onda, kaže, sad nijesu ko nekada što su bile čobanice, mjesto divnih djevojaka oplele se neke žice, svukuda su oko puta, nikud od njih ne moš maći, ali mora s mirom proći, ne smiješ je prstom taći, da se naši stari dignu ne bi mogli pomisliti, ču ne smiješ čobanicu golom rukom dovati.